wandichosa yapa wandiika apo, chosa yapa dika apo, chosa yapa mandiika apa, ali ndichifundo mandichosa yapa mandiika apo, chosa yapa mandiika apo, chosa apo mandiika paja, ali ndichifundo. Mbuye Yesu ali ndichifundo nane, Yesu ali chifundo nane, Yesu ali ndichifundo nane, ali ndichifundo. Wandichosa yapa wandiika apa, chosa yapa dika apa, chosa apa wandiika apo, ali ndichifundo nane. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, Danieli Muyuda, believer, lero pa 1 March 2023, subtopiki nkhondo za aMulungu. Omvera, kudziko kuno kuli nkhondo, kudziko kuno kuli kulumana, kudziko kuno kuli nsanje, kudziko kuno kuli kuyipidwa, and step ina iliyonse mene Mulungu angayichite pa moyo wanu ili ni nkhondo zake. Kukwezedwa kwanu kuli ni nkhondo zake. Madaliso mene mudusamo ali m'mayesero ake. Musaganize kuti mudzingodusa moyera. Kulimbana kulipo, kulumana kulipo. Mababuloni sakondwera, dzimapwetekabe tikamadusa ife mopambanitsidwa ndi yawe. Kuli nkhondo. Dzulo ife timaona nkhani mwana Mulungu tusweka kulimba mtima, Muyuda masweka kulimba mtima, osamangonjenjemera ndi dzili zonse, osamangothawa dzili zonse, osamangolira. Shadraki, Meshaki ndi Abedenego adayatsidwa moro, nkwasonyeza moro, tikuponyanumu mupherera umu. Anaja adalimba mtima, adamuza mfumu Nebukadineza, abwana sipofunika kuti ndikuyankheni, chichite ni mwansanga chimene mufuna muchichitecho. Ngati Mulungu safuna kutipulumutsa, ngati Mulungu alola kuti tipyerere, koma sitikulambira chosema, sitikulambira chikopa, sitikulambira chintengo. Ndife Ayuda. Toto dzimankhwala, toto idzi zimene muchitazi, dzimagemu dzanu zisiri masewera nawo. Ndife Ayuda, mbumba ya Yawe, zidzukulu za Abrahamu. Adagana ati mfumu adasandulika, nkhope yake kuipa, kuwaopseza. Biliva kudziko kuno anthu amaopseza, maso amatuluka, masowa kuopseza, milomoyi kunjenjemera, mkama mudzimalovu kukalipa, kufuna kuti wina alambire fano. Limba mtima usamagwedezeke nazo. Kaya diso lichite choruluka ikhale pa mtunda, osaopa. Limba mtima. Ndiwe Muyuda, ndiwe Muyuda. Ndedzulo tinaona ife kulimba mtima kwa Danieli, chapter number 5. Akufika kwa Belisezara, ndikumuwuza unena kuti mwachita phada pamaso pa Mulungu, kudzikuza komanso kudziyenereza. Mwano bambo anu bera, iwe mwana wache waposa bambo wako kuipa. Bambo wako adadzilenga dzina za Yehova ku Jerusalemu, koma sadadziyike mu kachasu, sadadzimwere mafano amene wapangawa. Jehova ipidwa nawe kwambiri. Bwanji wakula mtima chonchi, bwanji wachita mwano chonchi. Bilifa kulankhula mawu yawa kwa bwana president nkulimba mtima.
ndakumusa kuti dzanja yalemba khoma mene tekeri ofasini ufumu wako wayesedwa mwapezedwa kuti mwaperewera endi Jehova apasawina mori kwanu kwatha sinunso mfumu mtundu wanu onse adzukulu ako onse ana ako onse palibe adzakhalenso mfumu endi Jehova apasawina. Biliva ndikulimba mtima uku mondimvana Mungu uku ndikulimba mtima. President pomwepo njenjemeratu usiku umenewo adabwera anthu ndikumupha Amedi, ndipo pomwepo Amedi adalanda ufumu. Chapter 6 chimene lero tili tikukamba za nkhondo. Arafa Belisezala, aramwalira Belisezala, arachita phada Belisezala, amene adalowa ufumu ndi Amedi ndi Aperezia. Ndi mfumu yo dzina lake ndi Dariyo. Ndi Dariyo arangolowa ufumu adawerenga bwino mabuku, safuna kulakwitsa ngati Belisezala. Adayang'ana ufumu kuti uyende bwino usowe kwakhala ni nduna zimene zili zopa Mulungu. Haleluya. Vutonso yayikulu imene ikuchitika anthu ku dziko langa amasankha nduna chifukwa cha maphunziro. Ali diploma, ali masters, ali PhD. Mukumsankha inde kuti ni nduna chifukwa cha maphunziro, koma leadership ilimo, utsogoleri ulimo. Maphunziro ndi ena, utsogoleri ndi wina, chiyeronso ndi china. Dariyo sadayang'ane maphunziro, Dariyo adayang'ana kupeseka kwa Mulungu mwa munthu. Kusankha anthu kukhala nduna amene ali Mulungu, sazembesa chuma cha boma, sasolola anthu amene ali Mulungu. Mafumu ndi mati lisakhwelere, sankhani nduna zimene zili zopa Mulungu, zimene zidzasamalira chuma. Ndimati ndinene ku department yanuyo, tengani anthu kwayika patsogolo azigwira za chuma amene ali Mulungu, orembenuka mtima, sasolola. Akagwirisa ntchito adzabweresa marisiti bwinobwino, koma akapanda Mulungu dzinyengo dzimalowa, akapanda Mulungu chuma chionongeka, akapanda Mulungu bungwe yagwa. Adayamba bwinobwino bwanji atasolola. Kunalibeko Yesu, kunalibeko Yesu. Nkadakonda ine dziko langa nduna zikadakhala zopemphera, zopa Mulungu, koma zokhudza mudzapeza mwina firiko rasi anthu osamuopa Mulungu, ali ku parliament zibwenzi pwerikiti kumeneko, kutsogozedwa ndi anthu amene alibe Mulungu. Zokhudza kwambiri ana Mulungu. Na Dariyo sakulakwitsa, sakuyang'ana diploma, sakuyang'ana PhD. Dariyo anena kuti pakhale nduna zoti ziyendese ufumu umenewu, anthu amene angathe kulongosola zinthu. Ndi adarenga 120. Nema 120 Ayuda adali mmenewu. Pamene Belisezala sadamuyikemo mu Yuda. Facheche zidamvura mfumu ukamasowa anthu oyera mtima okuyandikira zimakusokonekera. Chifukwa anthu amangokuuza bodza lokhalokha, amakunamiza. Neziwanda zamasiku ano atsogoleri amalakalaka kwambiri, amafuna kwambiri bodzayo, amakonda kwambiri bodza kuposa kwa usachonadi. Ukausa chonadi umakhala ndani, amakuthamangisa, koma amafuna bodza kwambiri, chinzimu cha kugahena. Ne Dariyo akuti adasankha nduna 120. Ndi mkarimo adarengamo mu Yuda, adali mmene mu Danieli mu 120. Tilimodza na Mulungu. Ndi pa 120 adapatulanso anthu atatu kuti akhale akuluakulu a 120wa. Ndiye kuti 120 ikakhala nkhani adzifika kwa atatuwa, top 3. Ndiye mu top 3 imo
Dariyo adayika mu Yuda Danieli posayang'anira kumenya kuchokera koma adayang'ana chiyero, posayang'anira maphunziro koma adayang'ana chiyero, posayang'anira mtundu koma adayang'ana kuthekera. Padali mbiri uri mufumu wa Nebukadneza amene adathandiza Danieli. Belisazara adachita mistake, adamuyika kunja zotsatira dzanja adamulembera khoma. Ndiye Dariyo akuti no, ine sindikufuna kuphonyetsa nyamata uyuyu ndi mkakamira ka dziko ikana ka anthu anena chani, koma muyuda akhala nawo mu kabineti yanga. Muli Ayuda mkabineti yanu. Ndiunena ndinuyo mudayika mwa Ayuda amene mudapanga mudasankha kuti adzikuthandizani mabizinesi yanu. Mudayika mwa Ayuda nduna zanga ma MP amene mudayika kumudzi kuja kuti adzithamangisa zinthu zanu. Muli Ayuda ena mukapasa zinthu kuti mukagawe sakugawa. Kabiriji komwe kaja kakuononga ndalama zambiri. Ayuda akasoyekako kamulathu kakang'ono kamaononga mpaka na 100 million. Ndalama zanisani zagwira ntchito ndi 20 million. Why? Mulibe mwa Ayuda ngosolola aliyense kumanga bridge apa nyumba pake. Mango dabwa gula ntutumula wa 5 million hamba kuyendera banja zuenda muda sola zapa bridge chinyengo ambuya tithandise. Ndiye malemba anena akuti panthu atatuwa bwana Dariyo anati pakhaleso mkulu wawo. Ndi mkulu wawo wa atatuwa adasankhidwapo ndi Danieli Muyuda. Nduna yayikulu malayi kuno sindimazitsata ka nduna yayikulu ndani kandi yazachumayi kandi nduna iti, koma adamuyika kukhala mtsogoleri wa 120. Wina aliyense ankamuopa Danieli. Ndiyakuti Dariyo pamwamba munsi mwakemo Danieli madidi okoka. Dariyo bwana presidenti munsi mwake Danieli kenako 120 acha. Ndekuti koza khala 119. Oh haleluya. Arangokwezedwa choncho mababuloni adadzuka. Arangokwezedwa choncho mababuloni dzidawawa. Arangokwezedwa choncho mamitingi adayamba. Waye amtenga mulendo khala patsogolo pathu. Waye dzukhala bwanji zimenezi. Waye adamba khala mamitingi, ena kumana lojiyo, ena kumana horeloyo, ena kumana mbaliyo. Kodi pamene parirani mulendo sangatilamulire. Danieli sangakhale patsogolo pathu amene iti nchosese biliva ramvera nkhondo za aMulungu. Tili pamene patikuomba nkora mwa aMulungu kuli nkhondo. Tikamakwezedwa dziko isisangalala kuli nkhondo. Tikamadya bwino dziko sisangalala kuli nkhondo. Tikamavala kupisira kumanga nekitayo Satana sakondwera kuli nkhondo. Tikamakhala pabanja Satana sasangalala kuli nkhondo. Tikamakwera pa mtutumula pa galimoto yathu Satana sakondwera kuli nkhondo. Nimafuna ndikulimbikitse usabwerere mbuyo, onjezera giya, pemphera kwambiri, sala kudya kwambiri chifukwa jabu akwipidwa nawe. Akwipidwa nawe. Ndukamba ndiyena mwakwezedwa pompano. Musaganize kuti onse aja kukondwera nanu. Ena aja kumakhala kumbali nkumakambirana. Kodi amene ankweza chifukwa chani? Ankweza chifukwa chani? Kanesi kakang'ono ngati kameneka ife tidayamba kale ndipepa lachinja ing'ono. Ankweza chifukwa chani? Angampasenso nyota ina amene usilikali ayambaliti, upolisi ayambaliti. Angamkweza ameneyi uphunzisi ayambaliti, uphunzisi ayambaliti uyuyu. Ife tidayamba kalekale mofesi mene timazidziwa ndife zimenezi. Ankweza chifukwa chani ameneyi? Kuli ma department kuphunzisa. Kuli ako unajalimali na zemisika kandi ulondolaka
headmaster ndipo kampuni wankulu asinyo oh haleluya deputy head akupita apeya dzimafika pamenepo aenda bwanja mene mpaka sipeya kukwazidwa kumeneko mpaka na demo ndi anthu amakhala pansi amene bwanji ndimafuna ndinene kukwezedwa kwanu kuli mamiringi si onse amene akutulusa mano kukugwira mkono nkuronsa kusangalala ndinene pano ena ni ma best friend yanu dziwako ndiwalesa kwa mpiri ena akulandirani konko koma pali ena dziwabwereka akuganiza kuti pachitika chinyengo pamene chinyengo sichidachitike mulibe mbale kutsogolo koma yawe aona kukhulupirika mwa inu aona yawe mwa inu aona chiyero mwa inu afuna kukulemekezani akukwezani kupasani udindo simuli office manager pano ndinu bwana mkulu pano ndinu a headmaster pano adakukwezani ndinu apeya ndimafuna nene kuti Jehova ndi amene akukwezani ndi Mulungu koma diabu zimpereka nkhondo za anamu atakwezedwa Danieli zinthu zidavuta anthu ajadamba akambirana tentimpezere chifuka tinchosese ndadakambirana anthu 119 chifuka kuchisowa ndimapakonda kwambiri pamenepa wina kumuyang'ana kodi maso ache sakhala mbumbumbu ndi atsikana ali Danieli alibe zibwana zimenezo zachuma zibwanji alibe zibwana zimenezo kunchito nthawi amaigwira ukamakwezedwa usamakhaleso namwali udzigwira nthawi usamachite sophada usamasewera ndi dziko usamakondeso mankhwala chifukwa ena adakwezedwa choncho pano kuvutika ndifanisake mankhwala kuti asandilodze kuti uchitire promotion udatenga mankhwala pano mwamba kumanga zinthu mchuno ofesi imeneyi idali ni munthu wina ndiye ndikangwira wa choncho andilodza zotsatira champira mafadi fora makatenga dzimankhwala kuti adzitetezere ndiye Mulungu cha amene kukweza chamakulekerera akakulekerera amakulodza dzenidzeni mapenga believe ndaona ine anthu atakwezedwa koma kumbwambwana anthu akumangidwa lilime kulephera kunena ena mpaka na kudwala kwa mpiri ena masitoko osadziwika bwino ndimafuna ndikuchenjeza believe kuli nkhondo ukamakwezedwa sikuti udzingokhala rambasale ayi usarambalale promotion yako diabu yampereka usarambalale salakudya mpeza Jehova usarambalale ndalire Jehova pitiriza kumkweza Jehova apitirizabe kukutetezera chifukwa diabu Satana sakukondwera nawe kukwatidwa kwako Satana sakukondwera kodi chipimene nayo Satana sikukondweresayo ndiye ukangorambalala basi fe tapeza tamvera akulanda ena usarambalale haleluya malemba anena kuti chidasoyeka chifukwa mpaka nadapangana kusintha lamulo bwanji tisinthe lamulo ndadampeza Dario nkhani paja tikuchita mobaza adampeza bwana Dario kukambirana naye kuti bwanja ti mufumu uno tufuna kuti bwana mutchuke mudziwike chifukwa maorenga kwa mababironi mfumu inu mudziwike kwa mpiri pasapezeke wina mfumu wanu opemphera kulemekeza Mulungu wake koma tikamapemphera kuyambira tsopano tidzidi mdzina la Dario osadziwa kuti nchiwembu osadziwa kuti ni nsanje osadziwa kuti akulimbana ndi Danieli amene iye amankonda abwanawo adasainira zikhale momwemo ndipo wina akapezeka kuti akupemphera naitana pa dzina la Mulungu wache ameneyo adzaponyedwe mdzenje la mikango endi mikango itisunga ni njala kwa mawiki kuti idzadye amene adzaoneke onyozera amuna jamadzo kuti Danieli sangapembedze chimtengo amadziwa kuti Danieli sangalambire pochula dzina la Dario pamene pati nkola enda adachita kutsimikizika mtima pamene pati nkola ne Danieli pamene ankasaina bwana mkulu anali mofesi yomwe
sakutenga chiletso akudziwa akupembedza mulungu woyera sakudandaula endi sakusintha toni. Danieli akuchitabe chimodzimodzi ndi muyuda uyu, sanjenjemera, sakuiopa mikango, sakuopa chilichonse, akudziwa chimene akuchita. Baibulo linakuti amfumu kumaliza kusayinira, Danieli akuchoka mu ofesi nthawi yopemphera yakwana, kufika kulowa nyumba mwake mawindo za Jerusalemu osatseka mawindo. Bilifa zilipo nyengo zina zonong'ona, zilipo nyengo zina zosanong'ona, endi Danieli akadapemphera monong'ona nthawi iyi akadaonesera mantha. Apapa anadziwa kuti bwana mkulu asayina, aliyense apembedze dzina la Dario. Akuti Danieli atalawa nyumba mwake, voisi idakwera, adayamba pemphera, adayamba kumulemekeza Mulungu. Ndi muyuda uyu, ndikafika kwa inu ndafika kumathelo. Oh, haleluya. Andikafika kwa inu ndafika kumathelo, ndinu ka Yesu mumandikwanira. Ndikafika kwa inu ndafika kumathelo. Amuna jadamba tamangari ayamba worship, ayamba sakusintha, sakunjenjemera Danieli. Kenako adayamba pemphero, olemekezeka opambana Mulungu wa Israeli, osati Dario. Danieli alibe mantha nyamara yakudziwa chimene akuchita. Mulungu wa Yakobo, Mulungu wa Isaki, Mulungu amene mukhala kumwamba, pansi poponda mapazi anu palibe ofanana nanu, mwini chilengedwe chonse. Jehova mfumu ya mafumu, Jehova mfumu yokoma, Jehova mfumu yodabwisa, Jehova mfumu ya mphamvu zonse. Amuna jadayandikira nyumba yache kumpeza Danieli atakweza mawu wajambula nkujambula. Oh, haleluya. Atamaliza pamene pamunacho kuthamanga ku ofesi. Bwana mdziko muno muli anthu amwano, mdziko muno muli anthu osamvera. Kanyamara kachilendo kachibabuloni kamene mwakakwesaka, kachiyuda mwakakwesaka chankamwano, takapesa kali bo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  kakupembedza dzina la mulungu wake. Monga malamulo amedi ndaberisi amene ojagwidwe basi akaponyedwe mdzenje la mikango. Ndiye Dario adayesayesa kuti ampulumutse mu nzeru zake, koma zidalephereka. Bwana Dario adasala kudya usiku wonse, khofi osalandira. Madam President kubwera first lady, darling akuti wapa mtima ali mdzenje. Koma amandisangalatsa Dario akutsazikana ndi Danieli lowa mmene Mulungu amene umantumikira nine ndikumdziwa. Ndamva zambiri za Mulungu amene isakhala chete pa iwe Danieli. Pita mtenga kumponya mikango arasunga ninjala, koma arafika mdzenje Danieli, mikango yonse kunjenjemera. Mbali ina yankakhala nayo ngati abwenzi, mikango ija kumachita chidwi ndi Danieli. Ndimafuna ndinene kwa ana Mulungu, akamatiponya ife mdzenje kumwamba, amatipasa ife ubwenzi ni mikangoyo. Mikango ina imanjenjemera poruopa chiganizo chakudziko amati athana nafe. Bilifu zimene zidachitika apapa, anthu aja onse adabwerera, koma Danieli ndi mikango kudali kucheza mdzenjemo. Danieli ndi mikango inkachita mantha. Mikango ina kumuyandikira, mikango ina kumango yasamula, mikango ina kumango gona, mikango ina kumango njenjemera, mikango ina kumasewera nayo ali nkari. Ana Mulungu osamaopa njoka lusi. Ndechimene chidachitika musiku menewo, anthu ajadamba gawana maudindo. Pompa jalo wepo ndani ndi ulowa ndiwe nanga sipadali kale top 3 ndipo dali ena aja musimucha
pamene ankatengedwa Danieli padatsala awiri ndi awiri aja nkachita kuona kuti mmene achoka Danieli tapha Danieli mulowa ndinu ineyo ndisendezesa ndi awiri adzapangidwa polomoti wa m'munsi mwathumu adzabwere pa top 3 endi adayamba gawana ngati kudali dzakumwa musiku menewo adayamba kumwa nayamba kusangalala ndikumwa ndikudya mipunga yawo matropiko awo nkumasangalala tagonjesa tapha tanchosa mu Yuda osadziwa kuti akulimbana ndolakwika aulimbana ndolakwika. Haleluya. Ndikukamba ndi ena mwagawana kale maudindo chifukwa choti wina udwala, mwagawana kale maudindo chifukwa choti wina wake mwamulodza, koma ngati ali mu Yuda muchita manyasi chifukwa achira adzalowanso ofesi yake mudzadabwa. Ena mwagawana kale katundu wa m'bale wanu, ine nditenga galimoto, ine ndidzatenga ng'ombe, ine ndidzatenga poloti, kuona ngati mene ali kuchipatala kakamamvesera bwanjira amene panopa ali pa oxygen ena mkumati apita amene koma ngati ali mu Yuda achoka pa oxygen adzabwera adzayendesa ekha pa jero yake. Mwagawana kale Bible nakuti mamawa bwana mfumu adalawirira kudzenje adayitana patali Danieli nyamata mu Yuda watumikira Mulungu woyera, intercessor, man of God. Kodi Mulungu wako akupulumutsa? Danieli adayankha kuti mfumu mukhala ndi moyo chikhalire kumwamba Mulungu andipulumutsa pa zifukwa ziwiri, adandiona osachimwa pamaso pake and sindidachimwenso pamaso pake. Pomwepo adati tatuluka Danieli ndi adayang'ana amuna aja kodi amene adabweresa lamulo latsopano ni ndani? Apa pamafika pokhudza ndi anthu aja adamba kuululana kuti dzidamba kuvuta ku top 2 ndi adagwira osati okhawoya, gwira iyeyo ana akenso ndi akazawonso mikango taisunga ndi njira nthawi yayitali tikuyeseni Danieli damponya tulukamo inunso tikuponyeni. Ndi adambagwirari ajawiri ajamene ankalimbana kwambiri ndi Danieli. Believe pamakhala anthu ena awiri kapena atatu amene amalimbana nayo kwambiri, enawo amangochita kupopedwa ndi ochepawo. Kurego ena sisi kwakhudza koma awiri alipo awiri kapena atatu amene amayipidwa nawe zako amene zikuyendera. Ndiye Mulungu adambathana ndi amene akuti agwidwe osati okha mkazi wake ana ake tiaponye mmenemo. Ndipo atagwira kuaponya Bible nakuti mikango idaposa mphamvu. Atapita awiri aja afufudzanso 119 atsala jenachi palibe wina kuya ndi adamba kuulana uyunso sindikudziwa kuti adatsalapo angati pa 120. Believer wina akakwezedwa tiyeni timpange sapoti tisamayipidwe naye. Mwampezeranje amene mwamwikiranji kukhala mkulu wathu bora akadakhala wakuti bwanayi akonda ameneyi Mulungu afuna ameneyi no matter kaya mudayamba ndinu kaya simukuzimvesesa koma mpangeni support amene akwezedwa mukamalimbana naye akakhala mu Yuda muononga tsogolo yanu. Mfumu adalemba kalata ndikulengeza Mulungu weni wopembedzedwa ndi Mulungu wa Danieli. Chosani dzina langa m'makachisi, chosani dzina langa nyumba zanu, chosani dzina langa Dario ndani, Dario ni ndani. Apembedzedwe Mulungu wa Danieli pazifuka amapulumutsa, amapambanitsa, amatetezera kumikango. Mulungu wa Danieli ndilimbikitsa oyera mtima kuli nkhondo kudziko kuno koma zisakuchoseni pachiyero. Tikamanena nkhondo tikukamba zopweteka, anthu sangakuombereni m'manja. Musaganize kuti anthu onse adzikukondani.
musaganize anthu asadzikupasani ulemu. Ino amene mwakwezedwa kumene musaganize kuti aliyense adzikulandirani. Ena alipo oipidwa nanu, ndiye nkhondozo. Ena alipo sakusangalala nanu, ndiye nkhondozo. Nawo musawatsanze. Inu kankhirani kwakuya mpemphero, pembedzerani. Kubereka kwanu ena sakukondwera, kugula kwanu galimoto ena dzanyansa, nyumba mwamangayo ena dzayipira, banja mwapesayo ena dzikwavuta, bizinesi imene mwayambayo ena dzasausa, kunja kumene mwapitako abale ena saukondwera. Nkhondo za aMulungu tikamakwezedwa kumidima kumadzuka. Tamvera biliva, kalasi iliyonse ili m'mayeso ake, kalasi iliyonse ili ndi zimafunso zake. Nawo kalasi imene muliri pali mayesero, pali nkhondo according ndi mene iniyo muliri. Nawo musabwerere mbuyo, nkhondo zilipo. Tikankhirebe kwakuya, tinkondebe Mulungu. Daniel adakumana naso koma sadabwerere, adayima benji pamaso pa Mulungu. Kudziko kuno kuli mzimu waufiti wofuna kumulodza wina chifukwa kuti akwezedwa kapena kuti zache zikuyenda. Ulipo mzimu umene kudziko kuno, kuleku zanu mene zilimo mzimu waufiti ukuzungulira. Tipe langizo langa, akakusakira chifuka sakupeze nacho. Uzikhulupirika. Uli ndi mkazi, khulupirika kwa mkazi wako. Uzikhulupirika. Uli pa ntchito, uzigwira nthawi. Ena kumachedwa kwambiri ku ntchito. Daniel adansaka chifuka chidasowa. Iwenso akakusakira chifuka chidzisowa. Nthawi yaku ntchito, uzigwira ntchito, osati mafoni m'manja. Umayamba 7 koloko uzifika kumene kuja 5:30. Ngati umayamba 6:30 uzifika 7 koloko. Bwanji umabanso nthawi zapa ntchito. Bwanji kumasewera bwa ena mukagwira kupuma kusewera ma WhatsApp, tizisewera nthawi ya break. Osamangoba, osamanguchita ngati Afilisiti. Ndiwe Muyuda, chita ngati Muyuda. Opemphera mtundu wanje ochedwa kuntchito daily. Opemphera mtundu wanje osakhulupirika. Opemphera mtundu wanje wamaso mwamwa. Opemphera mtundu wanje osamanga sketi. Opemphera mtundu wanje osadzilemekeza. Opemphera mtundu wanje udziwike kuti ndiwe Muyuda. Tisiyane pamenepa. Mawa ndikuganiza kuti khoza kumaliza chapter 7 mpaka na 12 pokambirana zochitika masiku otsiriza. Atate, tivomerezeni ife ngati Ayuda. Kudziko kuli nkhondo, tiyime benji zisatigwedeze. Kutikweza kwanu dziko sikusangalala. Tithandizeni, titsogolereni mwa Yesu Kristo. Amen and amen.